Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Jamaah maghrib yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Loloni mai tasukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala na karena pammasena. Tapadangkasi napaddeppungeng ri onrong mabbarakkae untuk baliwi pangobbi'na Puang Allah Ta'ala, laksanakangngi siaga eganna parentana, mamagi-magi engka itu mancaji nassabari namalomo sininna urusang-urusang linota, wedding iya nassabari naringngi asalamakeng Puang Allah Ta'ala ri lino, lebbi-lebbi ri akhirat, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamagi-magi nassabari salawat tamaneng, engka itu ilolongi syafaatna ale malebbi'na Nabitta, seri mundinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Jamaah maghrib yang dirahmati Allah, ri lalenna atuo-tuongetta iye tentu pada ripahang aleta makkeda iye ridi'e ataki. Iyaro riasengnge ata punya keterbatasan. Sehingga iyaro rupa tauwe walaupun punya keterbatasan, iparentangngi ri Puang Allah Ta'ala aja mupaja marillo doang. Nah, iyaro yasengnge millo doang ri Puang Allah Ta'ala, bukan berarti iyaro Puang Allah Ta'ala de nissengngi akkattana atanna, de. Naisseng ladde. Depa napakkedang irampe ibaca ro melo yallau, naissenni Puang Allah Ta'ala. Magi pale Puang Allah Ta'ala nasuroki millau doang, kade lo mite atae attongeng-tongenna makkeda maddennuang ri Puanna. Itu sebabna Puang Allah Ta'ala suroki millau doang. Ya. Di dalam Al-Quran itu banyak ayat tentang, "Ud'uni astajib lakum," illauki wariyaki naseng Puang Allah Ta'ala. "Ud'u rabbakum tadarruan," berdoalah dengan suara yang lemah lembut dan besar harapan. Perintahna Puang Allah Ta'ala itu yasengnge millau doang. Ya. Yang kedua, tanra-tanranna to missengngi alena ata, de napaja maddennuang ri Puang. Tanra-tanranna itu siddi ata nisseng alena makkeda ata majjia, degaga kemampuanku. Sehingga iyaro napahanna alena ata, siapa aja millau doang ri Puang Allah Ta'ala. Segala persoalannya, masalahnya, apanya, semua naserahkan ri Puang Allah Ta'ala. Jadi itu to millau doangnge, bukan berarti tau malemma, tidak. Justru tau matanre napakkeata alena ri Puang Allah Ta'ala, tau engkae tuli millau doang ri Puang Allah Ta'ala. Iyami nasala ko lengngi yonri mangillau. Nah, kokoki Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Magi na to parellu millau doang? Ko Puang Allah Ta'ala, makkeda iyaro Puang Allah Ta'ala alena makkatenni manengngi sininna tonci'na persoalan. Pammula yasengnge dalle, ajjaleng, adisingeng, awatangeng, jodoh. Alena maneng matoro'i. Iya. Sehingga inilah pentingnya berdoa. Jangankan makkeda idi sebagai manusia biasa, nabi-nabinna lagi Puang Allah Ta'ala millau doang. Bahkan Nabitta Muhammad adalah orang yang paling banyak berdoa kepada Allah. Nabi-nabi sebelumnya juga begitu. Siaga eganna nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala ipassalama ri Puang Allah Ta'ala itu berkah dengan doanya. Ya, mungkin biasa tengkalinga Nabi Ibrahim alaihissalam. Begitu hebatnya yang namanya doa. Iyaro yasengnge api sifatnya membakar. Iya. Nekia barakka'na iyaro Nabi Ibrahim ro parello doangenna, parellona ri Puang Allah Ta'ala, weddingngi macekke apie nassabari ero paddoangeng. Hah? Ka itu wettunna Lo yaddempereng Nabi Ibrahim alaihissalam. Takkongke Jibrilu millau tawarang, "He Ibrahim, kega pada yakko ipabosiwi?" Akkeda magi, kade ko bosiwi, peddeni api. Kade ajana. Kade ke pale pada ko lariakko madde. Raja natunu kota. Kade kenroki je millau tulu, makkeda ko Puang Allah Ta'ala, kade pakkobani. Iya pa langsung ko Puang Allah Ta'ala. Ega naseng cokko iya ajana utaneki aleku naseng ko idi. Gitu. Jadi de itu ga cokko langsung ko Puang Allah Ta'ala. Kan? Pada mo yakko tollo bolana sidde tau. Tappa engka asu duppaiki. Pakkatumo baru bito ko ke bola yo, hai. Engka pajagana. Gitu. Nah, iya ko engka asu makkoro aja nero ase yurusu. Age pale se olli puang nasu e. Kadeng ke asummu e. Iya ko puang nasu gora makkeda, "Eh, Jong, adeko." Woi, la Jong aseng nasunna. Woi, tappa madde. Apa magi puanna makkeda? Ini satu contoh, Bapak sekalian. Siddi contoh gambarang. Itu. Jadi ko tollo siddi bola nengka asunna ka jommi tau, iya lo goreng punnana. Eh, oke. Siko, ariko. Engka to biasa wita kaya anu asenna asunna, La Bomar. Wah. Ina mette, oh, Bomar. Wah, tappa medde. Nah, itu. Ah, ini siddi contoh, maka digacce tu ko ri Puang Allah Ta'ala. Sehingga iyaro Nabi Ibrahim, wettunna nangnge melo yaddempereng, makkedai, iya makkukkoe naseng Jibril e, agi-agi napelo Puang Allah Ta'ala, iya to utarima. Usarakka manengngi. Iyana riaseng mappabbua sewa ri Puang Allah Ta'ala. Sehingga wettunna nayaddempereng, aga nabaca Nabi Ibrahim, "Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Iya, cuku'ni idi, Puang. Degaga lagi. Ko makkeda cuku'ni idi, Puang, ulo minro, melo, melo tulung. Eh? Idi nawakkele kaminang makanja sama, de nagaga leng. Mappabbua sewa metto mani bang makkeda, ina tania idi, Puang, degaga lengnge. Iyana riaseng mappabbua sewa. Degaga. Sehingga api yang tadinya bisa membakar justru bisa menjadi dingin. Sehingga makkeda Puang Allah Ta'ala ayat e, "Kul," kami berkata, "Kulna," kami berkata, "Ya narun, he api." Kuni, ancajiko bardan, macekke. Ya, bardan itu dingin, barid, ana barid, macekke ka. Ya. Bardan itu dingin. Ya. Nassabari ero nangero api macekke, nekia engka sambungenna ayat e, "Wa salaman ala Ibrahim." Makkeda de gurutta pattafsirewe, anamuru bennengnge digage "Wa salaman ala Ibrahim", wedding jaji nassabari Nabi Ibrahim mate ri tengngana cekke. Nekia engka sambungenna "Wa salaman ala Ibrahim", passalama Ibrahim. Itu. Jadi intinna aga iyewe? Makkeda segalanya bisa diubah oleh Allah karena doa hambanya. Seddi. Sehingga seddi tambahang, makkeda iya kongka sussata melo polei kita sedding, perbanyak membaca hasbunallah. Engka masalata, perbanyak membaca hasbunallah. Degaga Puang, idi mitu. Serahkan sepenuhnya kepada Allah. Iya. Kongka masalata, insya Allah, perbanyak membaca ini. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Minimal bekka 100 ibaca tassessoe, yako narapini paccappureng itutu'ni makkeda, "Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala haula wala quwwata illa billah." Tabe, tambahangi. Iyaro sebenarnya ko makkani hasbunallah, engkana iyaro appabbua sewata kade cuku'ni idi poto. Nah. Wa ni'mal wakil. Sebenarnya iyaro tujuanna mato sama. Idi no wakkili. Pada-pada mu iyaro. Nappa itu tu si makkeda wala haula, dega ulleku, banna ulleta. Tiga redaksi yang tidak sama, tapi tujuannya sama. Artinya apa? Iyakko engka tau makkeda idi mi sappo, cicang. Eh? Tapi makkeda si, "Weh, de tu gaga sappo, ko tania idi." Tattambe tanakna. Isana melo ma de tingara lale tu sappo. Idi mi tu. Sisala tu kena. Sekalinna maddeki nangi, mabbicara kada, "We, anu lalo kasi sappomu na, de tu napaja napakkuli-kuli nangi." Nah, sehingga ada amalan. Saya dapat di salah satu, di YouTube itu, seorang ulama, pas saya buka YouTube itu, engka ero bertawassul kepada Nabi, yakko engka melo pagau. Ya, termasuk ko meki apa sempajang, meki menre pidato, ya, maksud saya, engka melo lawi, ya, mappasawaki jolo ko Nabitta. Nasaba pammasena Puangnge. Pak, jaro Nabitta, ya, rimate kewenangan. Bettuanna dengan bersalawat kepada Nabi, Allah memberikan rahmatnya. Kan begitu. Nah, iyaro uruntu'e sining tomatoa malebbikkeng ki hadere, ekka tellui iyaro bacaero, redaksi yang tidak sama, tapi tujuannya sama. Contoh, "Assalamu alaika," niga nakenna ero? Nabitta. "Ya sayyidi," ya bagindaku, ya Nabitta tu nakenna. "Ya Rasulullah." Saya ulangi. "Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah." Ya. Ko engka melo tapagau, insyaallah. Tapammulai nasaba aga? Mappasabaki tawassul kepada Nabi untuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. "Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah." Nah, pada matu iye. Nah, katu iye siddi. Pada matu ko makkedai, "Allah, Allahu Rabbi, la usyriku bihi syai'a." Nah, jadikan amalan ini, Pak. Insyaallah. Ya. Jadi, yenang untuk tawassul kepada Nabi, ye, mappasiwa betul ke Puang Allah Ta'ala. Allah. Allah matu natuju. Allahu Rabbi, idi na puakku. Ya, la usyriku bihi syai'a, de gaga sewa-sewa, Puang, kecuali idi. Ya, tanna de gaga onre mangillau. La usyrik, de gaga sewa. Ya. Tidak ada sekutu. Jadi tellu werikkada iye. Sehingga Bapak sekalian, iyaro narekko engka tau betul-betul maladde iyaro maddennuanna ri Puang Allah Ta'ala, saya yakin insyaallah. Ya. Oh, meloki jokka siddi persoalan, siddi masalah, engka melo lawi, engka kattata, siddi rupa tau, insyaallah. Ya. Jadi, yang namanya berdoa itu perintah. Aja tamengingi, aja tabosang. Iya ko depa natarima Puang Allah Ta'ala, sebaja pasi. Ko depa baya sangadi pasi. Iya muatu pale ko dena pasi duppayangi Puang Allah Ta'ala kattata, insyaallah saya yakin ada yang terbaik dari itu. Saya yakin, Pak. Pamanya turi milloki, turi milloki je. De naona sewani turi illau, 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 maji na digaga pole. Ternyata tania naringi Puang Allah Ta'ala. Be, makkeda magai, itulah yang terbaik untukmu. Pasti engka passilina makanja laing. Nah, ini, jadi lisuki memang ko oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Makkeda itu Nabi Ibrahim passalam itu berkah doanya. Ya. Seterusnya, biasa mato tangkalinga termasuk alena Nabi Ayub alaihissalam. Agar Nabi Ayub, 10 orang taunna malasa. Iya ko mipikkiriki pa 10 orang taunna te malasa bae. Tassessu mi je masemmeng, de je gajaji. Apalagi ko mangkete jamba-jambang, ai. Coba, ini 10 orang taunna. Sampai isuro madde ko pakkampongnge. Nah, apa yang menyebabkan sampai alena Nabi Ayub alaihissalam disembuhkan dari penyakitnya? Ternyata appasanre to di Puang Allah Ta'ala. Allahumma anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin. Anni massaniyad durru. Malasaka Puangnge. Itu. Napodangi Puang Allah Ta'ala, kede malasaka Puangnge. Wa anta arhamur rahimin. Engkaulah maha penyayang segala dari penyayang. Jadi, engkaulah maha penyayang, segala maha penyayang. Ye. Jadi, akkatellu to iyaro. Anni malasaka Puangnge. Degaga tu Puang. Kita ini Maha Penyayang, segala dari Maha Penyayang. Ini di surah Al-Anbiya ayat 83, kalau saya tidak salah. Sehingga makkedai penjelasanna gurutta Ustaz Adi Hidayat, usahakan diamalkan ini. Tungke-tungke puraki massempajang minimal wekka tellu ibaca. Ya ko engka lasatta ri watakkaleta, insyaallah weddingngi nassabari napajjappa Puang Allah Ta'ala dengan amalan ini, "Anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin." Ya, insyaallah. Seterusnya yang ketiga, termasuk alena Nabi Yunus alaihi salam. Ya, aga tosiro masalahna Nabi Yunus, makkeda yamma iko bale. Sedangkan biasa na to'mi balena. Iya, yamma i. Deni to yamma i. Kuni lala battanna bale. Berarti bale lopporo. Neke Puang Allah Ta'ala alena mato pakkatenni maneng tonci'na balewe, apie, agae, segalanya. Itu. Nasaba elona Puang Allah Ta'ala na maneng pakkedoi. Aga tosi pole nabaca alena Nabi Yunus. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta, degaga puang sangadinna idi puang. Tero, la ilaha illa anta. Degaga puang sangadinna idi puang. Subhanaka. Maserro mapaccikku puang. Inni kuntu minaz zalimin. Iya kasi puangnge tau madosaka, tau madorakaka. Itu. Aga bettuanna iye, nomoro siddi mappassewa ri Puang Allah Ta'ala, yang kedua napannessa appassewanna, yang ketiga nangakui alena makkeda atassalaka Puang. Iya. Saya ini orang yang menzalimi diri saya. To madorakaka Puang lao ri idi e, to madosaka lao ri idi e. Sehingga iterimai warekkadanna Nabi Yunus dikeluarkan dari perut ikan. Nah, sehingga tabe engka pappagurunna ro gurutta. Iyanatu yasengnge millau doang. Termasuk narekko to ibaca makkada, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," ipamettu iro ati aga hajata. Jadi ko ibacani makkada Al-Fatihah sampai "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ternyata saya juga pernah mendengarkan penjelasan Ustaz Hadi Hidayat. Persis. Nah, makkeda Ustaz Hadi Hidayat, ko to massempajang nabaca ero ibaca makkeda, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," coba ko baca apa hajatmu di saat itu. Nah, di wettu makkedata, "Idi'mi usompa Puang, idi tomi wonri marillau." Ah, pamettu'ni. Yako iya rekeng dingacau itu, Pak, ya disi-disingeng. Yako ibacani iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, patenna cinampe, nappa makkedaki, disi-disingeng Puang upake makkasiwiyang. Iyanaro. Apa iko tu madisi mega jaji tu? Nah, ipake makkasiwiyang. Insya Allah. Ya, jadi ko ibacani ro iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya sikanja'ni risseng bettuanna. Iyyaka na'budu, idi'mi usompa Puang, wa iyyaka nasta'in. Iya ko risseng tu bettuanna ero, insya Allah matettu ati, gangkanna ipamettu ati dalam hati aga hajat ri Puang Allah Ta'ala. Insya Allah. Ya. Saya ulangi kembali, kalau seandainya engka ro hajat depa na, insya Allah katulengi naringi Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi telluni nabi urampeangki yewe, termasuk Nabi Ibrahim, Nabi Ayub, Nabi Yunus. Iparessai nangnge iyaro werekkadanna, semuanya adalah intinna mappabbuang sewa maneng ri Puang Allah Ta'ala. Nah, iyanatu Bapak Ibu yang hadir, yampengngi nasuroki tu nabitta ipamegai paddoatta ri wettu sujutta. Terutama sujud paccappureng. Magi naisuroki pamegai paddoa ri wettu sujud paccappuretta, makkeda macawe ladde tu atae sibawa puanna ri wettu sujudna. Nah, magi nengka macawe? Makkeda iyaro atae kaminang malebbi ri watakkalena degaga cawi tappai tu, Pak. Tappai metu nassabari tena masiri. Makanya ko engka to leppa tappana liwa tu caina. Itu kaimi, Pak. Itu yampengngi Japangnge, Pak. Iyako bedana Japangnge sibawa idi mappikkiri. Kaga idi ko mallojo-lojoki katahuangngi mi sampo. Yapo Jepang ko mallojo-lojo, tania katahuanna nasampo, tappana. Kan imi nasaba itu masiri, Pak. Jaji ko engka tau mallojo-lojo nasampo katahuan, nisseng ita kadiya na mallojo-lojo. Apa niti tappata. Yapo Japangnge tappana nasampo, nasa iko meria, ita maneng mui ria. Yang penting de missengnga. Tapi aja lalo mucoba-coba, ya, aja tacoba-coba. Sehingga iko engka ileppa tappa liwa siri ko ibandingkan lengnge ikanna Bapak sekalian. Nah, itulah sebabnya iya koro yasengnge malebbi ri sesena watakkalewe yulle pasuju ri tanae, nasaba tanra appakkatuna ri Puang Allah Ta'ala, sehingga macawe atae sibawa Puang Allah Ta'ala ri wettu sujudna, sehingga makkeda Nabitta, "Fa aktsiru doa," perbanyaklah berdoa di sujud terakhir. Nah, cuma engka penekananna. Engkami tau wita maderri, maderri mabbere selleng te nappa tokko pole sujudna. Tana sujud. Cocok moi pake ro, idi mani meloki sijai, ko massempajang ale-aleki. Ya, tosi ko idi imangnge, ipalebbi-lebbi cedde pole ko sebelumna. Itu, yarengngi kesempatan tauwe millau doaro di sujud paccappurenna. Ya. Yaring kesempatan. Ai tosi maderri tokkoni mange, sujud mopi alena. Maderri naganggu ni tesi le, detto gaji nati, i menriki mattai apa kali to gaji natinro tau iye. Turiari nanawai sasi deppe taro. Itu gaji natinro iye. Samanna meloki gintungi, kebbi ko makkero. Metta ladde'i. Issenna mabbere sellangi tauwe, wih, nappi tokko. Ya. Jadi biasa keri aga na wedding sasi baca-baca ko sujud paccappureki. Ka ko iya aja muji muteppu maneng ero pas anu taro hajjata. Makkeda gurutta, muji tu ciddi mi ko maloang mui. Keda gurutta, aga na gurutta ero makkeda, ciddina tapi masakka na maloang. Nasiya moro bang makkeda, pasiduppayang sininna akkattaku, kamanni ko tu. Na gaga ji ciddi batta po, aja mo taporo makkeda kamanni ko tu, iya mi tamba iyaro nange ro. Supaya manesse to, makkeda, pasiduppayang aga sininna akkattaku, Puang. Nah, begitu artinya, natamai manenni iyaro. Itu. Apa ko le teppu tacciddi-ciddi wae, na tu maderri pettai ki aga sujud, Pak. Nateppu maneng, lo kaji melli utu Puang. Katija anakku makkamaja. Itu apa juga bolaku, Puang. Ina teppu maneng iyaro. Katu kasi anakku Puang marakota, ya batuanna marittani marakota aja di malakkai. Ai, ina tu pettai ki sujud. Iya pono narekko alleta massempajang, ai, idi mani bawang. Itu. Nasaba niloreng metto Nabitta koro ipamegai paddoangnge ri wettu sujud, sujud taro. Semua sujud sebenarnya. Semua sujud. Ya, cuma, ko massempajaki, okkoi sujud paccappureng. Ya. Jadi, magi namatareng ero paddoangnge ri wettu sujud paccappuretta, nasaba iyaro atae liwe' cawe'na sibawa Puang Allah Ta'ala ri wettu sujudna, apa engkai napakatuna alena maladde ri Puangnge, nasaba anu malebbi'e engkai napasuju ri Puang Allah Ta'ala. Nah, ini penting. Nah, sehingga sini tu tau bikin kehadiran. Ini terkait dengan doa ini. Iyako engka to makkeda naparellu te millau doang, itu keliru besar. Magai nasaba Puang Allah Ta'ala suruki millau doang. Yang kedua, makkeda kanangnge denre, de gaja nissengi Puang Allah Ta'ala, atanna makkeda akko akkakatane, dena de nissengi. Magi pale nisuruki millau doang. Makkeda bettuangenna, meloi Puang Allah Ta'ala mitai nomoro siddi, nomoro dua, makkeda meka miti attongeng-tongenna ya takko kede okko muga ya maddennuang, satu. Yang kedua, yang ketiga, melo to miti Puang Allah Ta'ala makkeda iya muga nonre marillau tania toga lengnge. Ka makkukue je, Pak, mega ladde puanna tau. Maderri mo batu napancaji puatto. Ajung-kajung. Itu mega. Nah, sehingga pannessa iro makkeda ikko ka idi puang de galengnge. Inilah pentingnya berdoa. Sampai begitu hebatnya yang namanya doa. Makkeda Puang Allah Ta'ala dalam surah Ar-Ra'd, Yamhullahu ma yasya'u wa yusbitu. Agero nasussui Puang Allah Ta'ala nasaba elona, napattette'i nasaba elona. Itu ayat dalam Al-Quran. Sehingga dalam tafsir, apa namanya, yang dikeluarkan oleh Departemen Agama, kitab tafsir Departemen Agama itu, bahwa itulah yang dimaksud ketetapan Allah bisa mengubah, ya. Degaga wedding muba iyaro pappetotona Puang Allah Ta'ala kecuali parellau doang ro. Itu. Sehingga makanya Nabitta, "La yaruddul qada illa du'a," tidak ada yang bisa mengubah takdir Allah kecuali dengan berdoa kepada Allah. Makanya aja tamangingi melo. Iya, ko tania sebaja pi, ko tania bae sangadi pi, paling ko tania ro nakkatena ring Puang Ta'ala, insya Allah engka tu madeceng. Bahkan biasa orang pe di masigi lengnge, termasuk itarima paddoangnge ri Puang Allah Ta'ala tu, narekko umpamanya aillau, degaga. Make terturi illau-illau, umpamanya miki manci kepala desa, contoh ye. Pokokna nasuro maneng te melo doangngi. Lo doang ka sapu. Tama ka cali. Sappisenna sapu ko doang sama. Sekalinna de nenre, de nenre. Iyako itarime paddoanna itu, namo de nenre, aga naseng. Engka toro lengngi naringnga Puang Allah Ta'ala. Sehingga tennangi pappeneddinna, namo meni tania iyaro nakkattai yaringngi Puang Allah Ta'ala. Termasuk itarima paddoatta itu, magai nacapu campa iya atitta Puang Allah Ta'ala, yulle tarima ketentuanna sehingga seakan-akan tidak ada masalah. Apa engka biasa kita kapang tu ko televisi, Bapak sekalian, ko HP dan sebagainya, tidak jadi naik seumpamanya tame caleg na de nenre, stres. Itu. Degaga. De to na nenre, stres toni. Tapi iya ko engka aga-aga maladde yakkattai ipurennu na de napasiduppaiyangngi Puangnge, gangkanna turi tenna mati atie, wih, syukur ka karing kataro beleng, insyaallah. Maka itulah, magu tu sappo, magu, magu, di, kataro lengngi sappo, di nawedding, di nengkalinga Puang Allah Ta'ala. Berarti natarima itu paddoatta Puang Allah Ta'ala, nacapu-capu ro atitta, nato melo tarimai ketentuanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ko iya tapake we, bukan tidak ada masalah dalam hidup ini, tapi semuanya akan terselesaikan. Semua akan terselesaikan. Iya na macca mote mappalisu ri Puang Allah Ta'ala, Pak. Mo pekko loppona masalata, insya Allah. Iya, iya macca mappalisu, iya kade makko tu siaro. Selesai itu. Biasa ucurita ko mattakziah ka. Ya. Engka tau kasiro asesso, nantara anakna lo rumah sakit, majjama ko rumah sakit. Asesso, ele-ele kasi bapakna mantara. Magi nangka, de sisa ga wettunna bapakna ero wettue. De sisa ga wettunna. Magi naseng sasulirengngi pangoje, pangoje, tantara kasi anakku ko rumah sakit. Pak de nasempa bapakna. Nappanna to naseng de nasempa bapakna. Wih, magi na iyantara aku pangoje e. Nappanna to mangoje kecelakaan dan meninggal di tempat. Mate, Pak. Iya. Sekalinna sengke lisu yantara ko polisi e. Iyana naseng duppai polisi sas makkeda, "Ibu, ibu punya anak namanya ini?" Keda, "Iya." "Kenapa, Pak?" Keda, "Ibu, anakta kecelakaan dan meninggal di tempat." Aga naseng uposa, makkeda naseng, "Innalillahi wa inna ilaihi rajiun." Iya tu anakku, Pak Polisi, angka mettomi tu, Pak, garisi'na. Okko mettomi tu, Pak, naseng selama ini, ele-ele kasi yantara tu ko bapakna. Magi naseng nappanno pangoje, nappanna kecelakaan, terus meninggal. Angka mettomi tu, Pak, garisi'na. Makkeda Pak Polisi, "Ibu, itu pangoje e kami sudah amankan di kantor polisi." Makkeda ro ibu e, upodangngi naseng polisi, saskali tabe, Pak. Kalau bisa dibebaskan itu, de tu kasi nattungkai. Anakku iye saya ikhlas terima. Angka mettomi ro. Iye, talappasang kasi tu pangoje naseng kasi engka anakna tungka binena. Iye, saya pi yang ini tanggung, artinya, saya ikhlas terima ketentuanna Puang Allah Ta'ala. Ini kan luar biasa, Pak. Ya. Jadi, iya ko pekko pura masalah iya to macam mappalisu, insya Allah. Pabbalu, iya ko engka pabbalu melo tenna, cedde tala pangelli, mega tala pangelli, pada-pada. Assaleng pura mureke, tappa palisu memeng ni. Kewe, siko maji la pangelli, alhamdulillah. Siko metto dalleku, tappa tenang itu. Itu. Iya, mega iya la pangelli, weh, alhamdulillah. Lebbi-lebbi siwita pangelli, weh. Alhamdulillah. Isenna baja tawa duanna mani. Wih, cedde si dalle tapole ri Puang, suka metto mi aro, insyaallah baja pasti tennasi gitu. Tapi ku terima kasih, wih, magi aji nampanna. Biasana tassiko ai. Ih. Napoda mana tau e? Ai, tellungesso ni itu tacce de mela pangli sapo e, nasai de ji wissa itu makkeda magi lo ji baku kutana. Jadi masessa toni, masolang toni. Ya. Ah, inilah pentingnya berdoa, hadirin wal hadirat engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Jadi temangingi melo doa. Magi nasaba Puang Allah Ta'ala suruhki melo doang. Nah, seterusnya, wedding jaji idi melo doang, de natarima Puang Allah Ta'ala, de namarigaga isuro ti melo doangki. Boleh kau minta sama orang didoakan, makanya Nabitta, mintalah doa kepada semua orang, karena kita tidak tahu mulutnya siapa yang diterima doanya oleh Allah. Ya. Jadi biasa ko engka to millau doangki, millau ko pasae, yarengngi sisebbu, nonro millau doangki, akkaminni masiga, aja nompoda makkeda, aja moni millau doangeng. Alimu millau doang, aja millau baja. De nawedding pola makkoro, pekko tosi koro natarima Puang Allah Ta'ala paddoangenna. Itu. Nitu Puang Allah Ta'ala, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum," itu Puang Allah Ta'ala tania modele na tai naita tania. "Wa amwalikum," tania to waramparanna, "walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum," itu Puang Allah Ta'ala ise'na atinna tenita sibawa pangkaukenna. Iya, wedding jaji tu nangnge to masawalae dalle'na to sogi e nangnge, belum tentu natarima paddoang Puang Allah Ta'ala, sa magai mega penghalanna. Maga penghalanna? Nasaba marumu napeddiri atinna tauwe, sembarang napodangngi tauwe, sembarang mi nagoreng itu pengaruhna waramparang, sehingga bisa menjadi penghalang de natarima paddoang ri Puang Allah Ta'ala. Sementara kasi to peddie, wedding jaji nasaba magi, namoji melo mette le patte tu, aja mette ko, digadimu. Wih. Ini biasa malemmo ta alami, Pak. Iya ko dega maka-maka ja, iya, aja mette ko, de wissengngi. Terus? Bukan ita tau, weh. Iya, makkutewi ta punilang ite mau kewe, tapi ko engka nita tau, Pak, weh. Bener lalo engka makkeda, iya ko tau sogi, namoja ula palessu napake, asli to. Tapi iya ko amo ulaweng asli ko tau peddi pakai, makkeda to sogi keda, kenre ti ame mala. Manessaro ulaweng asli, ako yerengngi ko sappona. Itu. Tapi makkoniro pappenilaianna te makkukkuewe. Ye, jadi emas palsu dipakai orang kaya kelihatannya asli, emas asli dipakai orang miskin kelihatannya selalu palsu. Itulah sekarang penilaiannya orang. Ah, jadi ini beli. Meloki ga pake semprotan. Itu. Ya. Ah. Hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yako engka tau makkeda tilo doang, ka dena marigaga. Ajana tu kanja'na ko tollo masigi e, mabbere jama. Itu. Maddoangi Pu Imang. Apa yakin atu de, iya lagi, Pak, de na iya manenna paddoanna Pu Imang wapala. Nasaba engka metto ero riwayat narampe Nabitta, ke siapa yang mengawali doanya dengan membaca Allahumma nashhadu bi annaka antal ahadus samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, pasti diterima doanya oleh Allah. Atau kena baca Pu Imang doa, doa untuk orang tua. Nangka kapang ko dena tabe, minta maaf ya. Wedding jaji engka ko dena apala doa orang tua, padahal engka maneng orang tuata. Toh? Makanya ko makkeda Pu Imang, "Allahumma fir lana dzunubana wa liwalidina." Napatujuiki tu, makkeda toni, "Amin." Insya Allah, talolongeng to untuk tomatoatta itu. Itu. Jadi, saya selalu himbau orang, ina tu kelebihanna bere jamaah, iya ko melo doangi Pu Imang, accue ko ditu ga marejji, ditu na waji. Iya ko ditu ga marejji, accueki, Pak. Iya. Makanya biasa poda Pu Imang iya makkeda ko maddoangi di Pu Imang, aja mumula manengi paddoanna siningnge mapalae. Maderring kasi tau matekko. Weh, semangat pertamana, isenna mette nasa, weh, tapaji natumpa mani kasi makku. Isenna mangingi tajangi nasa, ime kamade iya. Tau cia-cia memang millau doang nasa maseka. Jadi, saya baru-baru dari Makassar, engka imang millau petunjuk, makkeda, "Meka millau petunjuk, Ustaz. Selama ini saya menjadi imam. Kamana sa petunjuk tah?" Ka melo tulunga, aja mumbaca manengi paddoang ko melo doang ko. Jadi biasa ka tattellu na persoalan, apa iyaro kepentingan ti berbeda. Baja pasi ko subi tellu si persoalan. Itu. Nah, jadi itu kanja'na Pak Imam, Pak, nakkattimi tu mapala paddoangeng, insya Allah. Nah, jadi idi macconi monri. Ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajri, yaitu melo doangnge sibawa to makkamingnge, keduanya mendapatkan pahala dari Allah. Iyane diakkatenni, Pak. Sehingga ku maddoangi pui matto maccoe. Tapi bateku seddi ro, Pak. Guru dettu tena tokka ahli gini, tapi gurutta aga, depa nakaruntu ero haddese'na makkeda tidak boleh orang berdoa berjamaah, depa nakaruntu. Iya. Nah, iya mua ko berdoa berjamaah, wah, banyak dalilnya. Tiadalah Nabi berdoa melainkan para sahabat mengaminkan doa itu sehingga doanya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Aina tu yang pingin itu mati riolo, nala mette sara nolli pui malo bolana baca doa. Itu, makkukki to manatu mega tantangi pabbaca doangngi we. Pak magai, dessa kana makeddi giaro. Nasa-nasa yaseng mabbaca doang. Kinri munro pelanggaran pabbaca doangngi, Pak. Coba gare. Makkedaki maneng ka baki, na degaga pabbaca doang okko tu baki millau. Okko Puang Allah Ta'ala, pappesaromi tu baki e. Wettunna iya ko dinanre Pu Imang, jujungengngi lo bolana. Ya, pidi turi ero ikhlas, ikhlas ko Imang. Jama-jamanna mimua naseng ustaz. Jadi, baca doa na jama-jamanna mimua, ada aku dena nalisu ko baja itu. Oh, molli. Iya. Mala ko melo giling, namo 100.000 malengngi tu Pak Imam mabbaca doang, de nasiangka itu paddoanna. Coba wedding jaji nangnge to nilurangki salamaketta, dalletta, totota, agatta ko mi Pu Imam, terima paddoangenna. Onro batena gurutta makkai yasengnge imam, makkeda itu yasengnge imam jama-jamang Nabi. Gurutta Sengkangnge. Batena mangka yasengnge imam, makkeda gurutta itu yasengnge imam jama-jamang Nabi. Jaji nigi-nigi bola natakkappui nenreki imam, pada ilona nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala hadir okko bolata. Makanya ipakaraja imangnge, ipakalebbi imangnge. Siaga to batete dipakalebbi imangku, Pak, dibandingkan di Mekah. Saya bukan jadikan rujukan, tapi itulah yang kita lihat sekarang. Karena polisi mampi imangnge, dia apa dikeccai, Pak. Akeppa pe jatana Mekah, utaja sebelum subuh, utaja sudah subuh, meka majjama, namo jajuna sina tu kajeppai. Unrajinna, Pak. Yasengnge imang, okko tomi ati. Dia mau dikabbi-kabbi Pak Imang, sokko sapo. Makkeda Pu Imang, de werengngi aga nasengka, werengngi digawala. Aji pole ka mattasia ko siddi kampung. Wah, tellu biccang pabbirina tau e. Makkeda ka ko iya matu nunne nengka maneng ti mattaja yawa, de'ga lettu bolai e. Tappa engka mana tau naseng, "Ustaz, iya pa bawaki apa? Dena de tabbareng ko millau ka iyana tu jaji." Alena kasi, apa jarang ro ko biasa ko tu lo barasanji maga, katenniki loka. "Weh, lokana Ustaz," alai. Sukkune, alai. Ya, begitu. Nah, jadi ini penting bahwa yang hadir, bahwa berdoa itu sangat penting dan itu adalah perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir sebelum saya tutup ini, tabe, Pak, itu namanya gau pau, makkeda iyaro pesantren ta mangkue, Pak, alhamdulillah, yang ni selesai lantai dua nonroi ni matu anak. Tapi iyaro meloi nonroi magguru kitta gondolo siba makkapala, butuh ka kasi tehile kurang lebih 300 dos. Iya, aja mo tercicengi. Mo sidos utarima to. Iya, napurai kalkulasi ro ellinna anu ero bettuanna iya ko 100.000 siddi dos engka toni semminna. Iya, engka toni semminna. Jadi 100.000 sidos. Ko de'pa gaga ko talepongi mukka. Iya, nanti rencana pemasangan tegel ini, Pak, kurang 2-3 hari ke depan ini, nasaba ini tama anakta. Iya, minggu pemeng tama anak, balinna baja. Tama anakta. Iya, siaga anak pendaftar iya, Pak, kurang lebih 90. Alhamdulillah. Jadi meni 250 anak-anak ku pesantretta. Nasaba yukkani pesantrengnge, bettuanna Engka jalan makkapala, engka to laleng de nakkapala tapi mappesantrengngi. Aga pesantrenna? Magguru kitta gondolo, bahasa Arab, bahasa Inggris, alhamdulillah. Sehingga pendaftaran lebih dari kita yang diharapkan. Alhamdulillah. Iya, kakak ede terima namo pekko-pekko cara. Kuragaiwi. Ya, sehingga naro pabbelo tulung alo di tassido stogi, dua do stogi. Inaro matu ro melo itele, pole kanang itinjau ro, ya, kurang lebih 300 dos. Nah, tapi tassidose 100.000, insyaallah. Wedding ammengka pallawangetta, ya, weddingngi pabbaja rencana ro lo memang na mita tehele mo dipagadui, tennapodo mi pinreng ka pabbalu tehele. Jadi ko engka nattama ore sidina. Ya, terima kasih banyak. Saya mungkin tidak sholat berjamaah bersama dengan kita. Saya usahakan di masjid lain, tapi ada anggota dewan dari orang Sidrap. Ya, anggota dewan Sidrap. Oh, Cemma ya, Andi, siapa? Andi Rahma. Dari fraksi Golkar berduka, saya naharap, Pak, takziah matu iya wenni. Nah, taja napa, insyaallah saya usahakan tinggalkan di sini sebelum sholat Isya. Iya. Taddampengengka Pak Maraja, Pak. Mudah-mudahan saya bisa insyaallah sholat di masjid lain. Taddampengengka sekali lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.